Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhterem kardeşlerim, ister iman edin, ister inkar edin. İsterseniz isyan edin, baş kaldırın ama isterseniz Allah'a itaat edin. İsterseniz nankörce bir hayat yaşayın, nimetleri kullanın ama iş şükretmeye, ibadete geldiği zaman yan çizin. Ama isterseniz Allah'a bir ömür teşekkür edin, şükür üzere bir hayat yaşayın, vahye göre hayatınızı düzenleyin. Ama şunu asla unutmayın. Nasıl yaşarsanız yaşayın, bir gün siz de ecel yastığına baş koyacaksınız. Ölüm davetsiz bir misafir gibi sizin de kapınızı çalacak. Ayet 83'e gelmiştik. Allah bu hakkı, bu gerçeği anlatacak. Hep beraber başlıyoruz. فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومِ Can boğaza dayandığı zaman, ölümle karşılaştığınız zaman, Azrail'i gördüğünüz zaman, can bedenden çıkacağı zaman, o zaman haliniz nasıl olacak? Ölüm gerçeği. İnsanların sevmediği, hoşlanmadığı, bir ömür kendisinden kaçtıkları ama hiç kimsenin kurtulamadığı hakikat. Ölüm gerçeği. Bizim çok anmamız gereken, devamlı gündemde tutmamız gereken ama maalesef gaflet ettiğimiz ve unuttuğumuz bir hakikat. Allah buyuruyor ki bir gün bununla karşılaşacaksınız. Yaşınıza bakmayacak, gençliğinize bakmayacak, sağlığınıza, hastalığınıza bakmayacak. Allah ne zaman emrettiyse nokta atışı gelip sizi bulacak. Bir de ölümün sarhoşluğu var ki can bedenden ayrılmazdan evvel son demdeki kırılma noktalarından biri. Kaf suresinde Allah şöyle buyuruyor. وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَٰلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدٍ Ölümün gerçekliği, ölümün sarhoşluğu son demde insanı yakaladığı zaman insana denir ki ey insan işte bir ömür kaçıp durduğun şey budur, şimdi karşılaştın. Asla kaçamayacaksın. Son demde ölümün sarhoşluğu her insanı yakalayacak. Muhterem kardeşlerim, son demde ölümün sarhoşluğu insanı kapladığı zaman artık perdeler değişecek. Şimdi mesela siz beni görüyorsunuz ama ben sizi göremiyorum. Şu an etrafımda masa var, kitap var, elimi görüyorum, üstümdeki gömleği görüyorum. Siz de etrafınızda olup bitenleri görüyor ve duyuyorsunuz. Ama bilin ki ölümün sarhoşluğu hak olarak insana geldiği zaman bu perdeler değişecek. Duyduklarımı duyamaz olacağım, gördüklerimi göremez olacağım ve son demde bir ömür göremediklerimi görmeye başlayacağım. Etrafımdaki melekut alemini, melekleri göreceğim ve siz şu an ölüm size gelmiş olsa sizde de perdeler değişecek ve siz de etrafınızdaki melekleri ve hatta şeytanları göreceksiniz. Ölmek üzere olan kişi biliyorsunuz çok susar ve yakınları da ona su vermezler. Ölmek üzere olan kişi şöyle hisseder. Eğer bütün dünyanın sularını içsem yine de susuzluğum kanmaz. İşte böyle bir ortamda kırılma noktası denilen zaman gelir. Şeytan tahtında otururken etrafındaki avanelerini ve ordusunu toplar ve şöyle der. Ey ordularım, filan kişi birazdan ölecektir. Gidin onun imanını çalın ve bana getirin. Eğer onun imanını çalabilirseniz size en kıymetli hazinelerimi sunacağım. Şeytanın orduları gökten yağan yağmurlar gibi ölmek üzere olan kişinin etrafına yığılırlar. Farklı farklı maskeler takıp gelmişlerdir o kişinin en sevdikleri kılığında. Ve ona şöyle derler. Mut Yahudiyen, Yahudi olarak öl. Yıllar yılı saçma bir dinin peşinden koşturdun durdun. Yok Müslümanlık dedin, yok namaz dedin. Gel Yahudi ol ve sana su vereceğiz ve sonra cennete gideceksin. İnsan eğer bunu bilir, bunun tuzak olduğunu anlar ve reddederse ki bunu amelleriyle yapıyor. Sonra ikinci şeytan devreye girer. Mut Nasraniyen, gel Hristiyan olarak öl.
Gel bu Müslümanlık sevdasından vazgeç. Hristiyan ol ve sana su takdim edelim ve yarın cennete gidesin. Tam bu atmosferde Allah gökte meleklerini toplar ve İbrahim suresindeki şu ayet tecelli eder. Yusebbitullahu allazina amenu bil kavli sabiti fil hayati dunya ve fil ahireh. Dünyada da ahirette de kelime-i şehadet sözünü söylemiş ama bunu kupkuru cansız bırakmamış. Bu sözün hakkını vermiş olanları Allah o sağlam sözden dolayı onların imanlarını sabit tutar. Onları melekleri vasıtasıyla destekler ve hemen gökten melekler iner. Şeytanların yüzündeki maskeyi düşürür, onun imanını koruma altına alır ve onun selametle ölmesini ve son demde ölümün sarhoşluğundan kurtulmasını sağlarlar. Ama bilelim ki tam tersi de geçerli. Dünyadayken kelime-i şehadet sözünü söylememiş veya söylemiş ama gırtlağından aşağıya indirememiş, bu sözün hakkını verememiş, ağzında geveleyip durmuş, namazın semtine uğramamış, oruç tutmamış, dinle, diyanetle, Kur'an'la, sünnete göre bir hayat yaşamamış olanlar, Allah'ın onlara böyle bir garantisi yok. Onlara böyle bir sözü yok Allah'ın. Muhterem kardeşlerim, ölümün sarhoşluğundaki son demde, şeytanın son tuzağına karşı biz bugünden kelime-i şehadetin hakkını vermek zorundayız. Müslümanca bir hayat yaşamak zorundayız ki İbrahim suresindeki Allah'ın bu vaadi de tecelli etsin. İnsan ecel yastığına bu şekilde baş koyduğu zaman artık son anlarını yaşarken vakile bakın şöyle dermiş. Men rak, bir okuyan yok mu? Bir üfleyen yok mu? Bir doktor yok mu? Bir hekim yok mu? Bir hoca yok mu? Beni eski halime getirecek kimse yok mu? Veya bu sözü etrafındakiler söyler. Ya doktorlar bir şey yapın. Ya bu adamı okuyacak, yeniden iyi edecek kimse yok mu? Babamız ayrılıyor, anamız ayrılıyor, çocuğum ölüyor. Ama artık iş işten geçmiştir. Ve entum hine izin tenzurun. Siz o an sadece çaresizce bakar durursunuz. Artık yapacak hiçbir şey kalmamıştır. Ve zanne ennehu'l firak. Can çekişen kişi anlar ki bu tam bir firak. Artık ayrılık başlamıştır. Dünya bitti. Gençlik bitti. Ömür bitti. Evlatlar bitti. Mal mülk bitti. Fırsatlar, imkanlar hepsi son buldu. Artık karısından ya da kocasından, çocuklarından, eşinden ve dostundan ayrılma vakti gelip çatmıştır. Eğer bir insan Müslümanca bir hayat yaşamadıysa, eğer kelime-i şehadetin hakkını vermediyse, eğer Kur'an ve sünnete göre hayatını düzenlemediyse, hadis-i şerifin ifadesiyle o kişinin ölümü çok zor olacak. Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki, ölüm bu insanlar için 1000 kılıç darbesinden daha ağırdır. Günahkarca bir hayat yaşayanlar bilsinler ki, ölümün dehşeti onların bütün damarlarında hissedilmedikçe onlar canlarını, ruhlarını teslim edemeyecekler. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَاكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Biz o an ölmek üzere olan o kişiye sizden daha yakınız ama siz bunu görmezsiniz, göremezsiniz. Ölümün gerçekliği insanın üstüne çöktüğü zaman artık sesi kısılmaya, gözü kararmaya, eli ayağı yan taraflara düşmeye başlayacak. Artık ruhu hücrelerinden sökülmeye başlayacak. Dünyadayken kabullenemiyordun belki ölümü ama artık ölüm ayeti gerçekleşiyor. Artık imtihan bitiyor. فَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَد۪ينِينَ. Ey günahkarlar, ey yok sayanlar hak ve hakikati, eğer hesaba çekilmeyecekseniz تَرْجِعُونَهَا اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Doğru söyleyenlerden iseniz yeniden diriliş, hesap kitap yok diyordunuz. Eğer gerçekten doğruysanız haydi geri döndürsenize. Haydi ölüme dur desenize. Haydi eski sağlığınıza kavuşsanıza. Haydi ölüm ayetine engel olsanıza. Hayır, hayır, iş bitmiştir. İlâ rabbike yevme izinil mesâk.
Artık Rabbe doğru bir yolculuk başlamıştır. Artık dünya hayatı bitmiştir. İş yeniden başlıyor. Ölümle iş bitiyor mu? Ölümle her şey son mu bulacak? Hayır muhterem kardeşlerim. Ölümle iş yeniden başlıyor. Yepyeni bir sayfa açılıyor. Bir ömür insan yaptığı, yaşadığı her şeyin hesabını vermek için yeniden diriltilme sürecine kadar bir berzah ve kabir hayatı yaşayacak. Peki oralarda ne olacak? Ölümden sonra insanı neler bekliyor? İnşallah bir sonraki bölümde 88. ayetten devam edeceğiz. Allah ölümün sarhoşluğundan hepimizi muhafaza etsin. Rabbim o son demde şeytan iman edenlerin imanını çalmak için uğraşırken Allah bizim imanlarımızda sabit bir şekilde, sağlam bir şekilde tutsun. Ama bunun yolu Müslümanca bir hayat yaşamadan geçiyor. Allah imanlarımızı güçlendirsin. Allah salih amelleri arttırabilme adına bize gayret versin. Allah ihlas versin. Allah bize takva versin. Allah dünyada da ahirette de yardımcımız olsun. O son dem gelmezden evvel hazırlık yapan kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.